Hello, welcome. Let's learn directions in Bisaya language. Direction words. Wala. Wala. Left. Tuo. Tuo. Right. Diretso. Diretso. Straight. Dool. Dool. Near. Layo. Layo. Far. Unahan. Unahan. Forward. Atobangan. Ato. Bangan. Atobangan. In front of. Loyo. Loyo. Likod. Likod. Behind or back. Tapad. Tapad. Kilid. Kilid. Beside or next to. Tabok. Tabok. Across. Pataas. Pataas. Go up. Panaog. Panaog. Go down. Esquina. Esquina. Corner. Calzada. Calzada. Dalan. Dalan. Road. Liko. Liko. Turn. Balik. Balik. Go back or return. Tabok sa kalsada. Tabok. Sa kalsada. Cross the street. Padayon. Padayon. Continue. Giving directions. Adto sa wala. Adto. Sa. Wala. Go to the left. Adto sa too. Adto. Sa.
Tuo. Go to the right. Diretso lang. Diretso. Lang. Go straight. Ikaduha nga iskina, liko sa tuo. Ikaduha. Nga. Iskina. Liko. Sa. Tuo. Second corner, turn right. Duol ra ang lugar. Duol. Ra. Ang. Lugar. The place is near. Layo-layo pag gamay. Layo. Layo. Pag. Gamay. It's still a bit far. Naara sa kilid. Naa. Ra. Sa. Kilid. It's just beside it. Liko sa tuo. Liko. Sa. Tuo. Turn right. Liko sa wala. Liko. Sa. Wala. Turn left. Duol ra. Duol. Ra. It's near. Layo pa. Layo. Pa. It's still far. Naa sa luyo. Naa. Sa. Luyo. It's at the back. Naa sa atubangan. Naa. Sa. Atubangan. Ato. Bangan. Atubangan. It's in front. Useful phrases. Unsaon pag-adto sa bus terminal? Unsaon. Pag. Adto. Sa.
Bus. Terminal. How do I get to the bus terminal? Nakabalo ka asa ang merkado? Nakabalo. Nakabalo. Ka. Asa. Ang. Merkado. Merkado. Do you know where the market is? Naay duol nga tindahan dire? Naay. Duol. Nga. Tindahan. Tindahan. Dire? Is there a store nearby? Palihog og hunong sa iskina. Palihog. Palihog. Og. Hunong. Hunong. Sa. Iskina. Iskina. Please stop at the corner. Diri lang. Diri lang. It's here. Diri lang ko manaog. Diri lang ko manaog. Manaog. I'll get off here. Diha lang sa iskina. Diha lang sa iskina. Iskina. Just around the corner. Daghang salamat. Daghang salamat. Thank you very much.